No, thov txim koj npe li cas ne? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Nkauj Yis no. Yog koj yog xeem Hmoob tsis yog koj muaj tsawg xyoo los? Yog Nkauj Hmoob Vaj muaj 18 xyoo lawm. Yog Nkauj Hmoob Vaj yeej zoo nkauj yom. Ua tsaug ntau na, tab sis zoo thiab, tsis ua tsaug na. Zoo kawg li, Nkauj Hmoob Vaj yeej xwm zoo nkauj na. Koj puas kawm ntawv los? Kawm koj, tshooj no kawm mos 7 na. Yog zoo nkauj kawg li na, koj puas tau muaj tus hlub? Yog, tsis tau muaj li, tseem tuaj nrhiav na, tab sis mas nrhiav tsis tau li. Yog kav tsij mas nrhiav. Yog li koj tsis tau muaj tus hlub, koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj los yog tias tus fev rau peb hauv no? Lawm mas yom, kuv tus fev yog Kos Yis Vaj ne yom, sau phas xas Askiv ho kuv tus npawb WhatsApp ces yog 02058157382 na. Ua tsaug na, yog li na. Tus ua no kuj tsis tau muaj lawv tus hlub na, yog tias nej twg xom ntshai kuj noog tau yom, nws ib tug ntxhais zoo nkauj thiab loj siab, dawb zoo nkauj heev li na, leej twg nyiam noog tau na. Ua tsaug. Nyob zoo, thov txim koj lub npe li cas ne? Nyob zoo thiab, kuv hu ua Ntxawm no. Ntxawm no los koj yog Hmoob dab tsi os? Kuv yog xeem Nkauj Hmoob xeem Vwj os. Yog koj nyob qhov twg tuaj sij hawm no? Nyob rau Kuj Twm tuaj. Yog koj muaj tsawg xyoo koj puas kawm ntawv los? Kuv muaj 14 xyoo tseem kawm kawg os. Yog koj kawm mos dab tsi os? Kawm mos 4 os. Yog koj tuaj ua si no tau tsawg hnub puas lom zem? Tuaj tau ob hnub no los kawg thiab mas. Yog cas tsis coj tus hlub tuaj thiab? Tsis muaj ne. Yog tsis muaj, yog li koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj los yog koj tus fev rau rau hauv no? Lawm kawg mas, kuv tus fev yog Zeej Ib os, tus npawb xov tooj yog 76906676. Koj rov qab hais dua ib zaug. 76906676. Koj tus fev ne? Zeej Ib no. Li ntawd, tus niam laus no kuj tias tsis tau muaj tus hlub yom, nws yog tus ntxhais zoo nkauj thiab na. Yog tias leej twg nyiam los hu tau rau nws yom. Ua tsaug niam laus. Nyob zoo niam laus, thov txim koj lub npe li cas thiab xeem dab tsi ne? Nyob zoo, kuv lub npe hu Kiab xeem Hawj. Yog koj muaj tsawg xyoo los? Kuv xyoo no 16 xyoo. Koj puas tseem kawm ntawv los? Tseem kawm kawg. Yog koj nyob qhov twg tuaj ua si hauv tshav pob no? Kuv nyob pem Phav Xeev tuaj. Yog nej twb tuaj tau tsawg hnub no los? Peb nyuam qhuav tuaj tau ob hnub, nag hmo ib hnub no xwb. Yog puas lom zem thiab nram no na, thiab puas muaj neeg coob thiab? Nram no kuj lom zem mas pom tau tias tshav pob nram no lom zem kawg, neeg coob kawg. Yog koj puas tau muaj tus hlub, yog tsis coj tus hlub tuaj? Tsis tau muaj li, tseem tuaj nrhiav nram no xwb. Yog tseem tuaj nrhiav, yog li koj puas kam kuv nrhiav ib tug rau koj thiab? Kam mas. Yog li ces muab koj tus npawb hu thiab tus fev yom. Lawm kawg, tus fev yog Kiab Hawj. Kiab Hawj no yog? 974664280. Tus niam laus no nws kuj tias tsis tau muaj tus hlub yom, yog tias nej xom ntshai tau ces tus yus fev yog Kiab Hawj no na. Koj sim xab peus saib yog li cas? Xab peus KIAD, JHAW. Li ntawd leej twg nyiam los nug tau na, ua tsaug niam laus. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj ua si ntawm no? Nyob zoo mas, kuv lub npe hu ua Suab Cua no, yog xeem Hmoob Lis tuaj rau sab Xam Nwas tuaj. Los, tuaj ua si no puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub os? Kuj lom zem thiab tab sis tsis tau muaj tus hlub li os. Los, zoo kiag li mas, yog li ntawd tsis tau muaj tus hlub no koj puas kam qhia koj tus xov tooj rau cov phooj ywg thiab yog lawv nyiam koj no lawv hu koj, koj puas kam? Tau mas tab sis tsis nco qab npawb, saib puas tau na los. 02078649791. Tus no yog npawb hu tau thiab los yog npawb nev xwb? Npawb hu tau thiab npawb nev thiab os. Los yog li ntawd koj tus fev ne hu li cas? Hu hais tias tsis tau muaj tus hlub no. Lub npe fev tsis tau muaj tus hlub no na. Ua tsaug ntau, lawv hu koj na. Nyob zoo, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi, npe hu li cas? Kuv npe hu Xws Li os, nyob Nus Hais tuaj. Nyob Nus Hais tuaj los? Koj tuaj ua si no puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub? Lom zem kawg mas tus hlub tsis tau muaj. Los tsis tau muaj tus hlub no na, zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li koj puas kam muab koj tus xov tooj rau hauv no? Kuv muaj npawb WhatsApp. Koj tus fev ne sau li cas? Xws Li. Xws Li os. Tus fev hu ua Xws Li no na. Yog li muab koj tus xov tooj WhatsApp yom, yog ib tug npawb nev yom, koj muab rau peb na. 02058872378. Ua tsaug no, yog tsis tau muaj tus hlub no, lawv hu koj no koj puas kam? Laib kawg mas. Li ntawd ua tsaug no na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj ua si ntawm no? Nyob zoo, kuv hu Dia, nyob hauv 52 no xwb. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Hmoob Lauj los? Zoo nkauj kawg nkaus li, koj tuaj ua si hauv no puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub? Lom zem kawg mas, tsis tau muaj tus hlub. Los tsis tau muaj tus hlub no na, yog li ntawd thov koj tus xov tooj yom. Laib mas. 02076279830. Yog li ntawd lawv hu koj puas tau? Laib mas. Koj tus fev ne, koj puas siv fev? Siv kawg. Koj tus fev sau li cas na? Has Xab Dis Loj. Ntawv Thaib los? Askiv. Ua li ntawd, ua tsaug no na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi, koj nyob qhov twg tuaj ua si no? Kuv hu Lab, xeem Vaj, kuv nyob Xeev Khuam tuaj ua si os. Los koj tuaj ua si no puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub na? Kuj lom zem mas tab sis tsis tau muaj tus hlub os. Los yog li koj puas kam qhia koj tus xov tooj rau hauv no thiab koj tus Facebook rau hauv no lawv tau hu koj? Tau mas. Kuv tus Facebook hu Lab Noib Vaj. Kuv tus xov tooj ces 96049902. Los, Lab Vaj no koj sau ua ntawv Hmoob los ntawv dab tsi? Phas xas Askiv. Phas xas Askiv los? Lub npe hu ua Lab Vaj na, lub npe Facebook sau ua phas xas Askiv. Leej twg xav tau no mus ntaus nws tus Facebook hu ua Lab Vaj no na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj ua si qhov no na? Kuv hu Maiv Hua no, tuaj Xeev Khuam tuaj ua si no. Los koj xeem dab tsi os? Xeem Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj los? Koj tuaj ua si hauv no puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub na? Los thiab tsis tau muaj. Los tsis tau muaj tus hlub no na. Yog li koj puas kam muab koj tus xov tooj thiab qhia koj tus npe Face hauv no lawv tau hu koj na los? Kuv tsis muaj xov tooj. Tsis muaj xov tooj, lub hu los tsis muaj thiab los? Los tsis muaj xov tooj los na, zoo nkauj kawg. Yog li ntawd ces ua tsaug ntau na los. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj ua si hauv no? Kuv lub npe Paj Kub, xeem Yaj, nyob Noom Naj. Nyob Noom Naj tuaj ua si hauv no los? Hnub no tuaj ua si puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub os? Kuj lom zem mas tsis tau muaj, tseem tuaj nrhiav no. Los tsis tau muaj tus hlub no na, yog li ntawd thov koj tus xov tooj thiab koj tus Facebook yog tau, lawv tau hu koj os. Laib mas, tus Face ces yog Paj Kub xeem Yaj os, ces tsis muaj. Koj tsis lib net los? Lib mas. Tsis muaj npawb WhatsApp los? Muaj kawg. Muab koj tus npawb WhatsApp rau hauv lawv yom. 02093942979. Ua li ntawd yog li lawv hu koj txais thiab na. Ua tsaug no. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi, koj nyob qhov twg tuaj ua si hauv no? Nyob zoo, kuv npe hu Nkauj Ntxawm Vaj, kuv xeem Hmoob Vaj yom, nyob pem xeev. Los koj tuaj ua si hauv no puas lom zem thiab puas tau muaj tus hlub? Tsis lom zem, tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub no na, yog li ntawd koj puas kam qhia koj tus xov tooj thiab qhia koj lub npe Facebook lawv tau hu koj? Kuv lub npe Face yog Nkauj Ntxawm Vaj, ho npawb xov tooj yog 2887848. Los yog li ntawd lawv hu koj no ces txais thiab na. Ua tsaug no. Nyob zoo leej muam, koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi lawm? Nyob zoo, kuv hu Maiv, xeem Hmoob Has. Koj nyob qhov twg tuaj pov pob ntawm no? Nyob Xiav Khuam. Nyob Xiav Khuam. Koj twb tuaj tau tsawg hnub ntawm no lawm? Tuaj tau peb hnub no. Peb hnub no yuav thaum twg koj mam li rov qab? Tej zaum tag kis nag kis. Ces wb mam mus tsev ua ke yom, puas kam? Tau. Lam dag dag xwb, koj txiv hlub li koj puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau. Koj puas kam qhia koj tus xov tooj rau cov phooj ywg ntawm no, leej twg lawv nyiam koj no hu rau koj? Tau mas. Koj tus xov tooj li cas? Kuv tus xov tooj yog 02028944663 os. Koj puas siv Facebook thiab? Kuv siv kawg. Koj tus Facebook hais li cas no? Nkauj Hmoob Has. Nkauj Hmoob Has. Koj tso daim duab yog koj kiag los? Yog kuv kiag mas. Xyoo tshiab no tuaj noj peb caug tuaj puag pem Xiav Khuam tuaj nram no puas lom zem rau koj thiab? Kuj lom thiab tsis lom thiab. Qhov tseem ceeb lawm koj nrhiav puas laib ib tug hlub hais tias haum koj lub siab li? Yeej muaj coob coob los tab sis mas tej zaum lawv tsis nyiam yus ces tsis tau nrhiav laib os. Yog piv txwv tias kuv nyiam koj no koj puas kam? Tau, thiaj kam kawg, ntshe nej tsis nyiam peb xwb. Nyiam koj thiab tiam sis mas tsam cov phooj ywg los ho nyiam koj tshaj thiab. Es zoo siab uas hnub no ntsib koj. Zoo siab os. Thov kom xyoo tshiab no ntsib ib tug hlub hlub koj na. Ua li os, tso. Koj zoo nkauj li maj mam nrhiav kom tau ib tug zoo txiv los hlub koj. Ua li os. Ua tsaug lawm. Ua tsaug.